Bagnal daw tayo amin, kakabsat. Dataman kat kasan tayo, dalan tayo about iti kinamay maysa ni Apo Diyos nga ni Apo Diyos kat talaga maysa. Isuro met tisaw ni Apo Diyos nga adan iti talo a persona. Iti dahito kat usapan tayo iti evangelical, syempre patsyad na nga damay maysa a Diyos, monotheist nga makuna. Adamat dagiti mga baga nagiti daduma kanu ket polytheist da adu ti Dios anda. Ngem ti sao ni Apo Dios adalen ti sino metin introduce ti sao ni Apo Dios nga talaga nga may sa Dios. Ngem adalen ti metti kinapudno may papan iti sao Trinity nga isuro metti sao ni Apo Dios ti kinapudno na. Ngaron may sa ti Dios ngem adan iti tallo a persona. Kat data adalen ti ta direct. Iti Deuteronomy chapter 4 verse 4, basa kanyayo. Listen Israel, the Lord our God, the Lord is one. Iti dito nga verse ket isisaw ti Hebrew nga nausar ket Elohim ginagan ni Apo Dios, which is no i-translate da kumadi ay ta plural agbalin nga gods. Ngem sang mabalin translate da talaga iti English iti God, makipakita nga may isa kan i-specify na launay nga kunana the Lord is one. May salaing talaga ni Apo Diyos. Awan sa bali. May salaing ni Apo Diyos. And then iti data, sumaruno iti verse 5, kat isuro na, nga ni Apo Diyos laing ti ayaten. May sa Diyos, laing ti ayaten, iti amin a puso, iti kararwa, kan iti amin a panunot ni Apo Diyos, amin a pigsa ni Apo Diyos laing ti ayaten, pangipaayan iti amin a panagayat. Kat iti dito may ipakita launay nga may sa talaga ni Apo Diyos. And then isu tinakanayon na isursuro kadag iti Israelita kasi kadag iti Jewish nga da iti napan iti Egypt. Kat naapektaran da kadag iti nakadado nga Diyos-Diyosan da iti Egypt. Kat isuro ti sao ni Apo Diyos. Suro ni Apo Diyos kanyada nga maitatak iti panunot da nga may salaing talaga ni Apo Diyos. And then tata. Awan mismo iti sao ni Apo Diyos nga makita nga talaga nga adda talo nga adda ti word nga Trinity nga makuna. Ngem isuro namet ti kinapudno nga adda talaga ti talo a persona ni Apo Diyos. Malamang saludsudan yon no kasano daytoy nga maramid. Kayat ni Isaias nga maawatan ti met nga talaga nga awan ti abot ti binatbat ti nga mga ammo amin about kani Apo Diyos. Iti Isaias 55 verse 8 inggan iti verse 9. For my thoughts are not your thoughts, and your ways are not my ways. For this is the Lord's declaration. For as heaven is higher than earth, so my ways are higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. So, isuro na ito nga, ti panakaamo ni Apo Diyos, ti kinasasino ni Apo Diyos, kat talagang awan ti binatbat ti yung tao, awan ti habol ti ti panunot ni Apo Diyos, panakaamo ni Apo Diyos, saan ti talaga nga makaya, nga maabot. When, awan mismo iti sao ni Apo Diyos, ti sao nga Trinity, ngam isuro ti sao ni Apo Diyos, ti kinapudno, may papan iti Trinity. Kat dapat patyan tayo, ta isu ti isuro ti sao ni Apo Diyos a pinapudno. Anya dagiti basaran, kat adda ipanangkon niyayo sa nga pulo pang basaran. Text nga nang isuro iti kinapudno may papan iti Trinity. Umuna launay. Iti Genesis chapter 1 verse 26. Iti aramidan ti Diyos ti tao. Kunana. Then God said, Let us make man in our image according to our likeness. They will rule the fish of the sea, the birds of the sky, and the livestock, the whole earth, and the creatures that crawl on the earth. Iti dito, kat kunana. Then God said, kuna ni Apo Diyos, ni Elohim, di man nakabalin amin, let us, na usar di plural. No, just in case mali, or saan nga pudno, ti panusuro about iti Trinity, ni Apo Diyos mismo kang mali. When tati sao ni Apo Diyos isuro na, banggitan na, nga ni let us, adda di plural, aramiden tayo, ita aramiden tayo ti tao, adda di tayo nga nausar. Kunana, naulit pa diay, in our image, to our likeness. Our diay. Kahit nga sawin tayo talaga,
Addaan may sa nga nangaramid, ngem addaan talo persona na. Okay, iti whole nga Old Testament, na ipakita nga adda talo at talaga persona. Na ipakita nga adda ni Hesus Kristo, di God the Father, the Son, and the Holy Spirit, na ipakita saan laing nga specific ginagan na ingana dumanong tayo iti Old Testament. Diyan ti mo umuna, may kadwa, nga mga ipakita. Iti kinapod no, may Trinity. Iti nabunyagan ni Jesus, iti Matthew chapter 3, verse 16, ingana 17, kunana. When Jesus was baptized, he went up immediately from the water. The heavens suddenly opened for him, and he saw the Spirit of God descending like a dove and coming down on him. And a voice from heaven said, "This is my beloved Son, with whom I am well pleased." Okay, dito may pakita. When Jesus was baptized, ni Hesus Kristo, nabautisanan, may kadwapay, immediately, napimanaw isunod yung water, then the heaven suddenly opened for him, and he saw the Spirit of God, the Holy Spirit, Spirit of God, descending like a dove and coming down on him. And a voice from heaven said, "This is my beloved Son." The Father, the Ama, iso tinagsao nga mga ibaga, "This is my beloved Son, with whom I am well pleased." Makapakaragsakak launay. So ito dito ket may pakita. Ni Hesus Kristo dyan ang punyagan, the Holy Spirit ibimawa, the God the Father dyan nagsao, ijay heaven. Okay? May pakita yung talo persona. May sapay. Matthew 28, verse 18, ingana to 20. Kuna ni Jesus Christ, ito verse 18 na, adda kanya na aming powers, authority, naitad kanya na. Iti 19, kuna na, "Go therefore and make disciples for all nations, baptizing them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, teaching them to observe everything I have commanded you. And remember, I am with you always to the end of the age." Okay, dito yung pakamon Jesus Christ. Bautisaranda, amin nga mamati, amin nga makasabaan, itinagan ti Ama, ti Anak, ti Espiritu Santo. Saan nga mabalin, nga kunato ibautisarda diay, nga kasali ni Hesus Kristo, the Father and the Son, nga talon da, nga may baga, nga ibautisarda, iti may sa tao, no saan nga agpapada di nature da, nga kina Diyos. Iti dito'y, may pakita nga, may sa ti Diyos, ngam addaan iti talo a persona, the Father, the Son, the Holy Spirit. May sapay nga makipakita, iti kinapod no, may Trinity. Iti insuro ni Hesus Kristo, iti insuro mismo ni Jesus Christ, iti John chapter 14, verse 15, ganat 16, kunana, "If you love me," Jesus Christ is saying, so mga bagbaga, "you will keep my commands, and I will ask the Father, and He will give you another counselor to be with you forever, the Holy Spirit." Makuna iti, dadong pagsasawa, parakletos, wonderful counselor, mamagbaga, nga tumulong kanya tayo talaga. Kitama, ni Hesus Kristo mga baga, the Father ti mga ibaon, the Holy Spirit, tapos nga pagkada. Diba, may pakita, talo, persona ni Apo Diyos. Okay, may sapay, daldaw o Pentecostes, iti Acts chapter 2, verse 32 hanggang 33. Nagsursuron ni Peter, God has raised this Jesus. Ni Apo Diyos, pinagungar ni Hesus Kristo. Ni Hesus Kristo dyan nagungar. We all witnesses of this. Therefore, since He has been exalted to the right hand of God the Father, and has received from the Father the promise, Holy Spirit, He has poured out what you both see and hear. Okay. Di Hesus Kristo, isunod yun nagungar, napan ti Diyos Ama, imbaon na ti Holy Spirit, nga addatat ta, nga nakipag-adda, kadagiti muna anamati, iti aldaw ti Pentecostes. Okay, kadagiti imuna ang anamati, iti Jerusalem, namati na, addatalo a persona ni Apo Diyos. Kasi insuro mismo ni Jesus Christ kanyanda. Iti Matthew chapter 28 verse 18 ingana iti 20. Okay. May sapay, iti pamendasyon nga makuna, o no, benediction nga makuna.
Iti 2 Corinthians chapter 13 verse 13 ganito mga Bible. The grace of the Lord Jesus Christ, the love of God the Father, and the fellowship of the Holy Spirit be with you all. Be with you all. Okay. Fellowship of the Holy Spirit, Jesus Christ, and then the love of the Father. Galatians 4 verse 6. And because you are sons, God sent the Spirit of His Son, Jesus Christ, into your hearts, crying, Abba, Father. Okay. The God the Father, insend na ti Holy Spirit kanya tayo, di kababaen kanya po tayo ngayon sa Kristo, tapno maibaga tayo kanya Apo Diyos Ama, nga Ama tayo talaga ni Apo Diyos. Okay. Ephesians 1 verse 13. In Him, Jesus Christ, you also were sealed. Dito hindi inted ni Apo Diyos Ama, amang isil kanya tayo, with the promise, Holy Spirit, when you heard the word of truth, the gospel of your salvation, and when you believe. Namati tayo. Kasi, adangan niya ito Holy Spirit, nga gimapong namati tayo. Kanya na. Kani Apo tayo nga sa Kristo, taimbaon, God, the Father, the Holy Spirit, kanya tayo. 1 Peter chapter 1 verse 2. According to the foreknowledge of God, the Father, through the sanctifying work of the Spirit, the Holy Spirit, to be obedient and to be sprinkled with the blood of Jesus Christ. Blood of Jesus Christ. Jesus Christ. Blood of Jesus Christ, work of the Holy Spirit, God the Father, the foreknowledge na, panakamo na, talaga kanya tayo. Di kinasogaren ni Apo Diyos. Okay. Naisuro kadag jay namati, nagtrabaho talaga, agtrabaho ni Apo Diyos para kanya tayo am amin. Gana tata, ti Diyos Ama, ti Diyos Anak, ti Diyos Espiritu, may sa a Diyos, ngam andan talo a persona. Uray pa'y ijay langit. Kinama, Revelation 4 verse 8. Idadadan jay nga langit. Each of the 4 living creatures had 6 wings. They were covered with ice around and inside. Day and night, they never stopped saying, Holy, holy, holy. The Lord God, the Almighty, who was, and who is to come. Kunama. Holy, holy, holy. Talo di term nga holy, di panangi bagada ka ni Apo Diyos na santo ni Apo Diyos ang manakabalin amin iso nga adda itaken umayto. May pakita ito nga di kabawalin ni Apo Diyos talaga ket saan tayo talaga totally maanal. Kuna ni Woodbridge ni Linsel nga no saan tayo nga patyan ti Trinity may panggap talo nga na Diyos ni Apo Diyos ket mapukaw tayo ti Espiritu tayo o kararwa tayo. Ngayon no adalan tayo met totally amin iti about itis Holy Spirit Trinity ni Jesus Christ the Father. Sakit lang talaga ti ulo tayo. Mawanog tayo dito ang panunod. Ngayon nga po tayo isurot ti sa uni Apo Diyos. Dito yung kinapudno. Patyan tayo nga rod dito kinapudno. Ada nagdi grupo nga saan nga mamati. About iti Trinity. Mga kunadadakan talo a Diyos. No. Ilawlawag tuloy unay nga may salaing ni Apo Diyos. Spirit ni Apo Diyos. May salaing isuna ngam adan iti talo a persona. Patyan tayo met. At italo a persona ni Apo Diyos talaga mang satisfy iti panakaisalakan tayo amin. Tanudes bilang saan nga Diyos ni Yeso Kristo, saan na tayo kayang isalakan? Yung saan nga Diyos, the Holy Spirit, saan na tayo nga kayang isalakan? Okay. Ngarod, patsyan tayo dito nga kinapudno, may papan iti talo a persona ni Apo Diyos, may sa Diyos iti nga adda talo a persona na no mampay awan iti sao ni Apo Diyos, ti mismo nga sao a Trinity, ngem ti kinapudno nga addan talo nga persona ni Apo Diyos, ket nalawag nga isuro launay ti sao ni Apo Diyos.